ok sei solo ciccio bombe in bb 1 enemy remaining ultimo qui destra via te, via te destra vieni, vieni vieni, vieni a muti però lascio cee one tap one tap non potete vieni un po' un po' che asparata aspetta un po' un po' che ma non ci sono si è riuscito si è riuscito si è riuscito si è riuscito no vedi che abbiamo attraverso tutti i paesi no vedi no vedi morto sai no vedi un altro che si stava dove è a sinistra ah c'è la vede ok ah dead non lasciate niente eh no un out careful b careful b dead ok oh mamma mia no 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 mamma mia vini vedi vici come se dice vedi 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 tutto vedi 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 tipo vedi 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 vedi